Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 46 pan 50na sung hi-in, hih Lungdamna Lai Siangtho khen nihin kikhen thei hi. A khen khatna, kua lian pen hiam cih leh a nihna, no hong langpang lote no pawl hi, cihna hi. A khen khatna, nungzuipite amaute mihing ahihna uh tawh amaute lakah kua lian pen hiam ci-in thu a kinialnate uh ahi hi. A nihna, Topa Jesu min suangin dawi hawlkhiapa John le a nungzuipite in a muh ciangin amaute tawh kipawl lo ahih manin Topa Jesu min tawh na a sep loh nadingin a khamna uh le Topa Jesu in a nungzuipite thu a hilhna ahi hi. Topa Jesu in a nungzuipite thu a hilhna ah, no hong langpang lote in no tawh a kipawl ahi hi, ci hi. Nungzuipite in mihing ahihna uh tawh amaute in kua lian pen a, kua in thu nei pen hiam ci-in a kinialna uh thute i za hi. Amaute in mihing lungsim tawh Pasian na a sepnate uh amaute i muhna le amaute i ngaihsutnate tawh a buaibuai ahih lam i thei hi. Nungzuipite in mihing mit tawh a muhnate uh ah Pasian na semin Topa na a sepnate uh ah, hih na a sepnate hangin za, aana, mun le minte a deihnate uh Topa Jesu in a theih ciangin thu hoihtakin hilhin Pasian zia le Pasian deihnate amaute tungah a gen na hi gige hi. Tuni-a i sim Lai Siangtho sungah Topa Jesu in amau ngaihsutna, amau lungsimte a theih manin naupang khat samin ama kiangah a koih khit ciangin a nungzuite thu a hilhna, keima min tawh hih naupangno a sang peuhmah in kei zong hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah in kei hong sawlpa zong a sang ahi hi. Bang hang hiam cihleh note lakah a neu pen in a lian pen ahi hi, a ci hi. Topa Jesu in a nungzuipite tungah Pasian zia le Pasian muhnate a gengen, a hilhhilh ahi hi. Ei leitung mihingte in za, aana, minte a thupisak mahmah i hih lam hih Lai Siangtho in hong phawksak hi. Ahi zongin Topa Pasian muhna ah tuate thupi lo zaw in, amah eite muhna a lian pen zong Pasian muhna a neu pen hi thei in, eite muhna ah a neu pen zong Pasian muhna a lian pen zong hi thei hi. A neu pen, a kipampaih pente, mizawngte, mite thusim lohte, Pasian min tawh, Topa mit tawh a sang, a en, a cing, a kemte, thupha a bawlte in Pasian mai-ah a lian pen hi ding hi, ci-in tuni i sim Lai Siangtho in hong hilhhilh ahi hi. Amah in eite hong tatkhiat nadingin amah le amah hong kiniamkhiat tawmin, mihing suahna hong la-in, gimna, tawlna tampi hong thuakin, migilo bangin thukhenna thuakin a tawpna singlamteh tungah sihna dongin hong thuak hi. Philip a lian 2na sungah hih ama i kiniamkhiatnate, ama i thuak gimnate hangin Pasian in min lian khempeuh sangin min lianzaw a pia hi, ci-in i sim hi. Tua mah bangin ei mihingte muhna le ngaihsutna i ziate pen Pasian zia le Pasian ngaihsutna tawh a kilehbulh mahmah ahihna lam hih Lai Siangtho in zong hong theisak hi. Tua ahih manin tuni-a i zak Lai Siangtho tungtawnin Topa Jesu i kiniamkhiatnate ngaihsunin Pasian na i sepnate ah hih thupi kei e, hih kei tawh kituak kei e ci loin i sepna peuhpeuh ah kiniamkhiatin Pasian itna takpi tawh a sem zo semsemte i suah nadingin hanciam ciat ni. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen.